Dai ni kaw nna, dashi Tanggun hte Lamai Loi Tawng yan a Hkristan dinghku nnan gaw, Karai Kasang up hkang ai hte, hkumhkrang hkam kaja myit masin kabu gara ai hte, ngwipyaw Hkristan dinghku nnan hpe gaw de sa mat wa lu mu ga. Hkristan dinghku nnan de sa mat wa ai ten hta mayang mahkak law ai rai timung, Karai Kasang a chyeju hte lam shagu hpe tawt lai lu mu ga. Shangai chyinghkai ai mayat maya ai chyeju mung, nan a dinghku hta hpring tsup wa mu ga. Shakut shaja, ja gumhpraw tam ram ai aten hta mung, Karai Kasang kaw na hpring tsup ai chyeju ni hpe hkam la let, yawng a matu kasi tai lu ai yawng hpe kabu shangun lu ai, karum shingtau lu ai, Hkristan dinghku byin tai wa manu ga ngu ndai aten e, ndai dwi sau ai hkungran muk hpe ga let, sara yan a kun dinghku hku nna shaman dat ya nngai law. Chyeju kaba sai, ya ndai ten hta e, poi up rai nga ai, hpungtau Sumru Hpring Seng kaw na ra lam hpe shana na majan de ai. Ntsa mung Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu na mu ga. Dai ni shawng nnan e Karai Kasang a man e lata matut hkringran ya ai shaman hpe grai chyeju kaba ai ngu rai. Matut na dai ni na hkringran poi hta tinang n rau ai rai timung, n rau ai kaw na aten na nna dai hkringran poi hta sa du shang lawm ai mayu dama lahkawng hpa na mabyin jahpawt ni hte du sa ai shawa masha, kaji kaba yawng hpe ma, kabu gara hte hkap tau la ai, grai chyeju dum ai hku re. Anhte hkungran malu masha matu chyeju shakawn ga. Lu na sha na, hpu na hpung na ra rawng hkra shaman ya Wa Karai Kasang e, nang Wa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai law. Dai ni, hkungran ga shaka la ai, hkungran num, hkungran la yan hku nna, dinghku du kata masha ni hku nna, tsawra myit hte e lajang ya ai, hkungran du masha ni hpe aten hkam la lu na ga ai majaw, Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai law. Ndai hkungran du masha hpe anhte garai n naw, hku ra ra hkam la mat wa shaloi, yawng mat ai hku lagaw nnan ni hpe jahpru su rit, nyan hpaji atsam rai shaman rit, wenyi hku lagaw jahpring rit, ngwipyaw hkrum kaja chyeju jaw rit, Yesu Hkristu a tsawra myit hku ra ra hkam la lu na chyeju jaw rit. Dai lusha hkam la na Karai Wa myit ra ai hku na, tsawra myit hte hpring tsup ai hku na, Hkristan sa hkam sa lam hte hkrum re ai hku na, matut na hkam sa wa lu na, sa hkam sa lu na chyeju jaw rit. Tsawra myit hte hkye lajang ya ai na shagu hpe Karai Wa shaman rit. Dai ni na dinghku nnan hpe mung Karai Wa, lu na sha na, hpu na hpung na ra ai shaman rit. Lu hku sha re ai chyeju, nang mi nga ai chyeju, ya ya ai chyeju Karai Wa shaman rit law. Masha hte bawng manga ai Yesu Hkristu a mying nsang hta e, chyeju shakawn let she hkungran du masha ni hpe anhte hkam la mat wa na ga ai, Tsawra Wa Karai Kasang e. Amen. Malawng ai, mahkawn hti bum 365, hkungran yang lam jum nga mahkawn hpe jawm shakawn rai nna me e, anhte hpung sara wa malawng ai shaman ga sa rai nna, amen tam sum shakawn ai hte e, dai ni na hkungran poi hku lam hpe e, sa dan na re. Yo, yu hpyi na. Kalang bai, kalang bai. Ngai, hkawng, su, kalang bai. Mayu dang a hkawm ga pawng na da. Yu na, yu na. Zim na, yu na.